Start engine stop, jadi tinggal nggak pakai kunci, tinggal pencet aja ya tuh, tinggal pencet sambil injek rem ya. Kita masih hidup pertama tuh hilang semua, indikator jos kilometer 57.000, tangan pertama dari baru full set. Jos pokoknya mobil enak banget, empuk. Ras tipe G 2021 Matic ini 11 nego untuk DP 10 jutaan masuk nih. Yang berminat bisa WA saya di 0858 1946 6935.